Yo siempre creí que el amor era un refugio. Un lugar donde esconder las grietas de mi alma. Hasta que un sábado de primavera en el lago de Sevilla. Un niño de 5 años me gritó papá, delante de una docena de extraños. Y el mundo decidió que yo era un monstruo. En ese instante, con las sirenas ululando y las manos esposadas, supe que mi secreto no solo me destruiría a mí, sino que arrastraría a todos los que amaba al abismo. El aire del centro comercial olía a churros fritos y perfume barato. Un aroma que prometía normalidad en medio del caos de mi vida. Óscar. Mi pareja desde hace 7 años. Me había suplicado que no saliera solo con el pequeño Mateo. Es riesgoso. Sergio, dijo esa mañana, mientras preparaba el café en nuestra cocina diminuta de Triana, con vistas al Guadalquivir que brillaba como un cuchillo plateado bajo el sol andaluz. La gente habla. Y con lo que pasó en el barrio. Pero yo ignoré su advertencia. Como siempre. Porque ¿quién era yo para privar a un niño huérfano de un paseo inocente? Mateo era el hijo de Javier. Mi mejor amigo. Muerto en un accidente de moto 2 meses atrás. Javier me había hecho jurar. En su lecho de hospital. Con los labios agrietados y los ojos hundidos, cuídalo como si fuera tuyo. Sergio. Eres lo único que le queda. Y yo. Idiota sentimental. Lo tomé al pie de la letra. Mateo me agarraba la mano con sus deditos pegajosos de algodón de azúcar. Sus rizos negros revueltos por el viento del aire acondicionado. Mira. Tío Sergio. El pato gigante. Chillaba. Señalando la fuente interactiva donde chorros de agua bailaban al ritmo de una flamenca pop. Yo reía. Fingiendo que no notaba las miradas. En Sevilla. Ser gay no es un crimen. Pero ser gay y criar a un niño solo. Sin la madre biológica, que la sociedad exige como sello de aprobación. Es como llevar un estigma invisible tatuado en la frente. Óscar y yo habíamos hablado de adoptar. De formalizarlo todo. Pero el papeleo se eternizaba en los despachos de la Junta. Y mientras tanto, Mateo vivía con nosotros en un limbo legal que me carcomía las noches. Esa mañana. Antes de salir. Óscar me besó en la nuca. Un gesto fugaz que olía a loción de sándalo. Vuelve pronto. Y no dejes que te miren como si fueras un depredador. Sus palabras se clavaron en mí como espinas. Óscar era el ancla de mi vida, alto. Con esa barba recortada que le daba un aire de torero moderno. Y ojos verdes que veían a través de mis mentiras. Nos conocimos en una manifestación del orgullo en el Parque de María Luisa. Hace una década. Cuando yo era un estudiante de literatura en la Hispalense. Soñando con escribir novelas que nadie leería. Y él un camarero en un bar de la Alameda que soñaba con escapar de su familia homófoba en Córdoba. Juntos construimos un hogar en un piso de alquiler en el Arenal. Con balcones que daban al río y paredes llenas de fotos nuestras, besándonos en la playa de Cádiz. Riendo en la feria de abril. Fingiendo normalidad. Pero la normalidad era una ilusión frágil. La familia de Javier. Esos primos lejanos de 2 hermanas que apenas lo visitaban en vida. Empezaron a murmurar después del funeral. Un maricón no puede criar a un niño. Decían en voz baja en la taberna del barrio. Donde el olor a jamón serrano se mezclaba con el humo de los puros. Yo lo oía todo. Porque en Sevilla las paredes son de papel maché y los secretos viajan más rápido que el metro. Óscar me animaba a pelear, presenta los papeles. Sergio. Somos sus tutores de hecho. Pero yo tenía miedo.
¿Miedo de qué? Al remover el avispero legal, perdiera a Mateo para siempre. Así que seguí adelante. Día a día. Llevando al niño al cole. Cocinando paella los domingos. Y besando a Óscar a escondidas cuando las cortinas estaban corridas. En el lago, el bullicio era ensordecedor, madres empujando carritos con bebés berreando. Adolescentes haciéndose selfies frente a las vitrinas de Zara. El eco de risas y anuncios por megafonía. Mateo tiraba de mí hacia la juguetería. Sus ojos marrones brillando como los de Javier. Quiero el coche de bomberos. Papá. Soltó de repente. Y el mundo se detuvo. Lo corregí en voz baja, tío Sergio. ¿Cariño? Pero él insistió. Con esa terquedad infantil, papá. ¿Cómo le dices tú a Óscar? Mi corazón se aceleró. En casa. Jugábamos a eso, yo era papá Sergio. Óscar, papá Óscar. Un ritual privado para llenar el vacío que Javier dejó. Pero aquí. En público. Era dinamita. No vi venir el caos. Una mujer de mediana edad. Con un pañuelo al cuello y bolso de diseño falso. Nos miró ceñuda desde la mesa de la cafetería. ¿Ese niño es tuyo? Preguntó. Su voz goteando veneno. Intenté ignorarla. Pero Mateo. Ajeno a todo. Se colgó de mi cuello, papá. Abrázame. La mujer se levantó. Gritando, seguridad. Este hombre está secuestrando a un niño. El pánico se extendió como reguero de pólvora. Gente sacando móviles. Filmando. Susurrando maricón pedófilo. Intenté explicar, es mi sobrino. Vive conmigo. Pero las palabras se ahogaron en el tumulto. 2 guardias de seguridad me flanquearon. Uno con mano en la porra. El otro llamando a la policía. Mateo lloraba. Aferrándose a mi camisa, no me quiten a papá. Cuando los mozos no. En Sevilla son la Policía Nacional. Con sus uniformes azul marino y miradas endurecidas me esposaron. El flash de los móviles me cegó. Señor. ¿Dónde están los papeles del niño? Preguntó el agente. Un tipo fornido con acento gaditano. No tenía nada encima, solo mi cartera. Las llaves de casa y el corazón latiéndome en la garganta. Óscar. Tenía que llamar a Óscar. Pero el teléfono lo confiscaron. Y en ese momento, arrastrado hacia la salida de emergencias, con Mateo aullando en brazos de una asistente social improvisada, supe que mi vida se desmoronaba. No por el secuestro imaginario, sino por la verdad que Mateo había soltado, yo era su padre. En todos los sentidos que importaban. Y el mundo no estaba listo para eso. En la comisaría del centro, el hedor a café rancio y sudor viejo me golpeó como un puñetazo. Me sentaron en una sala de interrogatorios con paredes amarillentas y una mesa metálica rayada. El inspector. Un hombre de unos 50 con bigote canoso y ojos de sabueso. Entró con una carpeta. Sergio Ramírez. 32 años. Soltero. Sin hijos registrados. Explícame por qué un menor te llama papá y no tienes custodia. Mi mente era un torbellino, imágenes de Óscar esperándonos en casa. El arroz a medio cocer en la olla. El dibujo de Mateo en la nevera con garabatos de familia feliz. Es complicado. Murmuré. El río. Seco, complicado es secuestrar niños en centros comerciales,
Hijo. Pero tú. Tú pareces de los que esconden algo peor. Horas después. Óscar irrumpió en la sala. Pálido como un fantasma. Con los ojos rojos de haber llorado en el coche. Es una locura. Mateo es nuestro. Vive con nosotros desde que Javier murió. El inspector arqueó una ceja. ¿Nuestro? Matrimonio gay. Óscar tragó saliva. Pareja de hecho. Estamos en proceso. Yo lo miré. Suplicante, no digas más. Pero él siguió. Desesperado. Contando nuestra historia como si fuera un salvavidas. Y en ese relato. Salió todo, las noches en que Mateo nos oía besarnos y preguntaba inocente, ¿eso es amor de papás? Las visitas de los servicios sociales que nos miraban con lástima. El rechazo de la familia de Javier que prefería que el niño fuera a un orfanato antes que a dos maricones. Salimos de allí al amanecer. Con Mateo dormido en brazos de Óscar. Una orden temporal de no acercamiento a menores no custodiados colgando sobre mi cabeza como una guillotina. En el coche. Camino a casa. El silencio era ensordecedor. Lo siento. Susurré. Óscar apretó el volante, no es tu culpa. Sergio. Es este puto país que nos obliga a vivir a medias. Pero yo sabía que era mentira. Mi culpa era amar demasiado fuerte. En un mundo que castiga el exceso de corazón. Aquella noche. En nuestro piso del Arenal. El Guadalquivir murmuraba como un cómplice lejano. Lamiendo los muelles con su lengua perezosa. Mateo dormía en el sofá. Exhausto de llantos. Su pecho subiendo y bajando con la inocencia de quien ignora el peso de las palabras. Óscar y yo nos sentamos en la cocina. Una botella de manzanilla abierta entre nosotros. El líquido dorado reflejando la luz mortecina de la bombilla. Tenemos que formalizarlo ya. Dijo él. Su voz ronca por el tabaco que fumaba a escondidas cuando el estrés lo ahogaba. Adopción. Papeles. Lo que sea. No puedo ver cómo te miran en la calle. Sergio. Como si fueras un lobo con piel de cordero. Asentí. Pero mi mente vagaba por los pasillos del lago, las caras deformadas por el miedo. Los flashes que capturaban mi humillación para eternizarla en redes sociales. Al día siguiente. El vídeo ya era viral en Twitter, perdón. En X. Con hashtags como secuestro gay y protejan los niños. Comentarios como otro degenerado suelto, la comunidad LGTB destruyendo familias me perforaban el estómago. En Sevilla. Donde el orgullo llena las calles de banderas arcoíris. La hipocresía es un arte, celebramos la diversidad en junio. Pero en el día a día. Un hombre como yo, soltero a ojos de la ley. Gay a ojos de todos, es un sospechoso perpetuo. Los días siguientes fueron un goteo de humillaciones sutiles. En el supermercado de la calle Pureza. La cajera evitó mi mirada mientras escaneaba las pañales de Mateo. ¡Qué bonito niño!, murmuró. Pero su tono era forzado. Como si esperara que yo respondiera con una confesión. En el Parque de los Príncipes. Donde solía llevar a Mateo a balancearse. Las madres se agrupaban en corros. Susurrando cuando nos veían. Una rubia teñida con chándal ajustado. Se atrevió a acercarse un día, ¿es tu sobrino? Porque se parece poco a ti. Sonreí. Tenso, ¿es familia? Ella bufó, familia de verdad. ¿Querrás decir? Óscar me encontraba después. Con las manos temblando de rabia contenida,
diles la verdad. Joder. Que se jodan. Pero la verdad era un lujo que no podíamos permitirnos aún. La familia de Javier, esos primos mediocres que regentaban una ferretería en el polígono sur, habían olfateado la oportunidad. Una llamada de su abogada. Una tipa con voz de locutora de radio y acento sevillano impostado: queremos la custodia plena. El niño necesita estabilidad. No experimentos. Experimentamos. La palabra me quemó la lengua cuando se lo conté a Óscar esa noche. Mientras lavábamos los platos en un silencio roto solo por el chorro del agua. ¿Estabilidad? Repetí. Amargo. Como si criara un crío entre turnos de camarero y clases de literatura freelance fuera inestabilidad. Óscar dejó el estropajo. Me rodeó la cintura: somos estables. Amor. Somos su hogar. Sus labios rozaron mi cuello. Un bálsamo temporal. Pero el deseo se enredaba con el miedo. Y terminamos haciendo el amor en el sofá con la puerta entreabierta. Como si temiera que el mundo irrumpiera y nos pillara en flagrante delito de felicidad. La presión se acumulaba como nubes de tormenta sobre la Giralda. En el trabajo doy clases particulares de lengua a adolescentes en un piso compartido en el casco antiguo. Una madre canceló las sesiones de su hijo: no quiero influencias raras cerca de mi niño. El rumor del incidente en el lago había llegado hasta allí. Gracias a las lenguas viperinas de las porteras. Óscar. En su bar de la Alameda. Notaba las propinas menguar, los clientes habituales. Esos abuelos con gorras de béisbol que pedían cañas dobles. Ahora pedían la cuenta rápido cuando él se acercaba. Es temporal. Se decía. Pero sus ojos traicionaban la duda. Esa grieta que el rechazo cava en el alma. Mateo. Bendito inocente. Era el único faro. Por las mañanas. Me despertaba trepando a la cama: papá Sergio. ¿Jugamos a los piratas? Yo fingía gruñir como un capitán borracho. Mientras Óscar preparaba tortitas con miel de la sierra. Esos momentos eran oxígeno puro. Un recordatorio de por qué soportábamos el escrutinio. Pero incluso allí, el veneno se filtraba. Una tarde. En el cole de un centro público en el barrio de San Bernardo. La tutora me citó: el niño dice cosas. Llama a su tutor, papá. Podría confundir a los otros. Su mirada era compasiva. Pero condescendiente. Como si yo fuera un error educativo que corregir. Está de duelo. Respondí. La voz quebrada. Javier era su padre. ¿Y ahora? Ella asintió. Pero anotó algo en su libreta. Y supe que era el principio del fin. Las noches se volvieron rituales de supervivencia. Óscar y yo nos acurrucábamos en la cama. El ventilador zumbando contra el calor pegajoso de mayo. Hablando en susurros de un futuro imposible: mudarnos a Madrid. Donde las leyes son más amigables, o a Barcelona. Con su escena queer vibrante. Pero Sevilla era nuestra raíz. El pulso flamenco de nuestras venas. El olor a azahar que nos había unido. No huiremos. Juraba yo. Pero el miedo me traicionaba en sueños, pesadillas donde me arrancaban a Mateo. Esposas frías en mis muñecas. La voz de Óscar gritando mi nombre desde la distancia. Una semana después del incidente. Llegó la primera grieta real en nuestra armadura. La abogada de la familia de Javier presentó una demanda formal: alegaban negligencia emocional. Citando el vídeo del lago como prueba de inestabilidad. Negligencia. Rugió Óscar cuando leyó el papel.
arrugándolo en su puño. Por abrazar a un niño en un puto centro comercial. Nos sentamos en el balcón. Fumando un cigarro compartido mío. Robado de su paquete. Mirando las luces del puente de Triana parpadear como estrellas caídas. Si perdemos a Mateo. Susurré. Nos perdemos nosotros. Él me besó. Salado de lágrimas no derramadas, no lo perderemos. Lucharemos. Pero la lucha era asfixiante. Reuniones con nuestro abogado. Un tipo joven y progresista del centro que cobraba por horas y nos miraba con piedad. Visita sorpresa de servicios sociales. Donde una trabajadora con clipboard inspeccionaba nuestro frigorífico como si fuéramos delincuentes, y siempre. El peso de las miradas en la calle. En el mercado de la Encarnación. Un vendedor de frutas me lanzó una manzana podrida cuando pasé con el carrito de Mateo, para el pedófilo. No dije nada. Solo aceleré el paso. El corazón martilleando. Mientras el niño tarareaba una canción de Disney ajeno al odio. Oscar empezó a llegar tarde del bar. Oliendo a ginebra y humo. Culpándose en silencio. Si no hubiera muerto Javier. Murmuraba una noche. Mientras yo le curaba un corte en la mano de un vidrio roto. Si no hubiéramos prometido cuidarlo. Lo callé con un beso. Pero el daño estaba hecho, la semilla de la duda germinaba. Y yo. Que siempre había sido el fuerte. Sentía las grietas ensanchándose en mi pecho. El verano sevillano llegó como un horno abierto. El asfalto del Arenal derritiéndose bajo las suelas de mis zapatillas. El aire cargado de ese calor que pega la ropa a la piel y hace que los secretos suden. Mateo. Ahora con el pelo más largo y la piel bronceada de tardes en la Plaza de España. Se había convertido en mi sombra inseparable. Papá Oscar dice que hoy hay helado. Me soltaba. Y yo sonreía. Ignorando el nudo en la garganta. Pero la demanda colgaba sobre nosotros como una espada de Damocles. Y cada día era una batalla por mantener la fachada de normalidad. En la oficina del abogado. En un despacho agobiante de la calle Tetuán. Revisamos los papeles por enésima vez. Tenéis un caso sólido. Nos aseguraba Raúl. Nuestro letrado. Con su corbata floja y acento de Huelva que suavizaba las malas noticias. La pareja de hecho os da derechos. Y el testamento de Javier es claro. Pero entonces venía el pero, la familia alega que no sois aptos moralmente. Ese vídeo ha alimentado prejuicios. Oscar golpeaba la mesa. ¿Prejuicios? ¿Por ser gays? Esto es discriminación. Raúl suspiraba, en Andalucía. El juez será conservador. Necesitamos testigos. Y así. Reclutamos a amigos, la vecina lesbiana del piso de abajo. Que juraba que éramos la familia perfecta, un compañero de Oscar del bar. Que balbuceaba sobre nuestras buenas intenciones. Mientras. La ciudad nos devoraba viva. En una fiesta de cumpleaños en el barrio de Santa Cruz un amigo común nos había invitado. Pensando que el drama nos distraería. El vino tinto corría como sangre. Y las conversaciones giraban en torno a chismes locales. Oí lo del centro comercial. Soltó una prima lejana de Oscar. Con las mejillas sonrosadas por el alcohol. ¿Qué susto? ¿No? Un niño llamando papá a un desconocido. El grupo se calló. Mirándome como si yo fuera una bomba de relojería. Oscar intervino. Voz afilada, no fue un desconocido. Fue su tutor. Ella rió. Nerviosa, ay.
Óscar. Siempre tan defensor. Pero en Sevilla. La gente habla. Y con razón. Me excusé. Saliendo al patio empedrado donde las bugambillas trepaban como venas rojas. Vomité en una maceta. El estómago revuelto no por el vino, sino por la asfixia de ser reducido a un estereotipo. De vuelta a casa. El trayecto en taxi fue un silencio punzante. No les hagas caso, murmuró Óscar. Pero su mano en mi rodilla era fría. Esa noche, el sexo fue mecánico. Un intento fallido de reconectar. Terminando en frustración y espalda vuelta. Yo me quedé mirando el techo, contando grietas como pecados. ¿Cuánto más podíamos soportar? Mateo. Durmiendo en su habitación con pósters de superhéroes. Era el pegamento. Pero también la grieta más profunda. Lo oía toser en sueños. Y me aterrorizaba que, al despertar, preguntara por qué los malos querían quitarnos. La vi CHSDN en detalles cotidianos. En el ambulatorio de Triana, donde llevé a Mateo por una fiebre. La pediatra, una mujer mayor con gafas de montura gruesa, me interrogó: ¿padres biológicos? ¿Vacunas al día? Cuando expliqué, su pluma se detuvo, interesante. Veré los registros. Salí de allí con receta en mano y un peso nuevo en el alma. Óscar. Al enterarse, explotó: joder. Sergio, ¿por qué no dices que soy el padre putativo? Mientes por omisión. Discutimos por primera vez en meses. Voces bajas para no despertar al niño. Palabras como cuchillos: tú eres el que quiere escondernos. Le espeté. ¿Y tú el que se rinde ante cada mirada? Los servicios sociales visitaban semanalmente ahora. Una inspectora llamada Carmen, 40 y tantos. Con coleta apretada y ojos que no parpadeaban escudriñando cada rincón. ¿Duerme bien el menor? ¿Hay rutinas estables? Asentíamos. Mostrando horarios. Dibujos de Mateo. Fotos de Javier. Pero ella anotaba. ¿Y en una visita? Soltó: el niño menciona 2 papás. Podría generar confusión identitaria. Óscar palideció: ¿confusión? Es amor. Señora. Ella sonrió. Profesional, el amor es subjetivo. La ley prioriza lo convencional. El barrio. Ese laberinto de callejones estrechos y balcones ferrosos. Se cerraba en torno a nosotros. La panadera de la esquina, que antes me regalaba magdalenas para Mateo, ahora contaba los céntimos 2 veces. En la taberna del río, donde Óscar tomaba cañas después del turno, un grupo de obreros lo acorraló una noche: dile a tu novio que se lleve al crío a otro sitio. Aquí no queremos mariconadas. Él llegó a casa con el labio partido, mintiendo que fue un tropiezo. Pero yo vi la marca. Morada como un moretón en el alma. Y lloré solo en el baño. El agua caliente cascando en mis hombros. Mateo sentía la tormenta, aunque no la nombrara. Papá Sergio triste, decía, trepando a mi regazo con un libro de cuentos. Le leía sobre príncipes que besaban ranas. Pero mi voz temblaba. Y él me abrazaba fuerte: no llores. Que yo te quiero. Esas palabras eran veneno dulce, recordándome lo que estaba en juego. Óscar y yo intentábamos contrarrestarlo con salidas robadas: una noche en el Alcázar.
paseando bajo los naranjos. Sus manos entrelazadas a escondidas. ¿Recuerdas cuando nos prometimos aquí? Susurró. Asentí. El jazmín perfumando el aire, éramos invencibles. Pero el pasado era un espejismo. ¿Y el presente? Un campo minado. La gota que colmó el vaso vino de la nada, una carta de la Junta de Andalucía. Denegando provisionalmente nuestra solicitud de adopción por revisión de antecedentes. Antecedentes, el vídeo del lago. Amplificado por la prensa sensacionalista. El Sevilla Hoy publicó un artículo, El tutor gay y el niño perdido, protección o peligro. Óscar lo leyó en voz alta. Su voz quebrándose en cada sílaba. Esto es el fin. Dijo. Y por primera vez. Creí que tenía razón. Me encerré en el dormitorio. El colchón hundiéndose bajo mi peso. Y dejé que el llanto viniera. Gutural. Como un animal herido. Afuera. El Guadalquivir fluía indiferente. Llevando secretos al mar. El calor de agosto era un yugo invisible. Aplastando Sevilla bajo su peso. Cuando el mundo finalmente se rompió. Era un martes por la tarde. El tipo de día en que el sol cuelga bajo y perezoso. Tiñendo los tejados de Triana de un naranja sangriento. Había dejado a Mateo en la guardería provisional. Gracias a la inspectora Carmen. Que recomendaba separación temporal y caminaba hacia casa por la ribera. El río lamiendo los pilares del puente como lenguas ávidas. Mi teléfono vibró, Óscar. Ven al bar. Ahora. Su voz era un hilo tenso. Y colgué con el estómago revuelto. El bar de la Alameda estaba medio vacío. El ventilador de techo girando perezoso sobre mesas pegajosas de cerveza derramada. Óscar me esperaba en la trastienda. Un cuartucho con estanterías de botellas polvorientas y olor a humedad. Su cara era un mapa de devastación, ojos hinchados. Barba descuidada. Siéntate. Dijo. Y me tendió un sobremanoseado. Dentro. Una hoja del juzgado, audiencia de custodia en 3 días. La familia de Javier ha presentado pruebas nuevas. Murmuró. ¿Pruebas? Él asintió. Lento, testigos. Dicen que te vieron con Mateo en el parque. Tocándolo inapropiadamente. El aire se espesó. Como si el cuarto se hubiera cerrado. Mentira. ¿Quién? Óscar miró al suelo, el tío de 2 hermanas. Y la panadera. Pagaron por declaraciones. El shock fue un mazazo, no solo rechazo. Sino calumnia orquestada. Me levanté. Tambaleante. Golpeando la pared con el puño. El dolor fue bienvenido. Un ancla en el vértigo. Nos quieren destruir. Sí sé. Óscar se acercó. Intentando abrazarme. Pero lo empujé, ¿y tú? ¿Crees que lo hice? Sus ojos se abrieron. Heridos, Sergio. Joder. Claro que no. Pero. El juez lo creerá. Somos gays. Solos. Sin sangre que nos respalde. Ese solos fue el detonante. Solos contra un sistema que nos veía como anomalías. Contra una familia que prefería el vacío a nuestra contaminación. Salí del bar como un sonámbulo. El sol quemándome la nuca. Las calles de la Alameda un borrón de peatones y ciclistas. Caminé sin rumbo.
Hacia el parque de María Luisa. ¿Dónde nos conocimos? Buscando refugio en los recuerdos. Los pavos reales graznaban en los jardines. Indiferentes. Y me senté en un banco bajo un platanero. El tronco áspero contra mi espalda. Lágrimas calientes rodaron. Y por primera vez. No las contuve. ¿Por qué nosotros? ¿Por qué el amor tenía que ser un crimen en esta ciudad de pasiones desbordadas? Pensé en Javier. Su risa ronca en las noches de juerga. Cómo me confesó su miedo a morir joven y dejar a Mateo solo. Tú y Óscar lo haríais genial. Dijo entonces. ¿Y ahora? Su legado era nuestra ruina. El teléfono sonó de nuevo, la inspectora Carmen. Señor Ramírez. Una denuncia anónima. Afirman que ha intentado contactar con el menor fuera de horario. Necesito que venga a declarar. Colgué sin responder. El pánico cerrándome la garganta. Denuncia anónima, la panadera. ¿El tío? ¿Quién sabe cuántos más alimentados por el odio viral? Corrí hacia la guardería. El corazón latiéndome en los oídos. Pero al llegar. Un guardia me bloqueó, órdenes. No puede ver al niño hasta la audiencia. Mateo. Al fondo. Jugaba con bloques. Su carita inocente alzándose hacia mí, papá. El guardia lo apartó. Y el grito del niño fue un cuchillo, no me quiten a papá. Me derrumbé en la acera. Las rodillas raspando el pavimento. Sollozos ahogados por el tráfico. Un transeúnte, un viejo con bastón, se paró. ¿Todo bien? ¿Hijo? Lo miré. Roto, nada bien. Él se fue. Murmurando una jaculatoria. Y yo me quedé allí. Bajo el sol implacable. Hasta que la sed me obligó a moverme. En un kiosco de la avenida de la Borbolla. Compré una botella de agua y el periódico local. En portada, nuevo escándalo en custodia gay, abuso encubierto. Mi foto. Granulosa del vídeo. Me devolvía la mirada acusadora. El mundo entero me juzgaba. ¿Y yo? ¿Exhausto? Solo quería desaparecer. Llegué a casa al atardecer. El piso vacío como una tumba. Óscar no estaba turno extra. O huyendo de mí. Y me tumbé en la cama. El olor a su colonia un fantasma. Horas después. Él entró sigiloso. Se acostó a mi lado. Lo siento. Susurró. No respondí. El silencio se estiró. ¿Pesado? Hasta que él rompió, tal vez debamos renunciar. Por el bien de Mateo. Esas palabras fueron el fondo del pozo, renuncia. Como si nuestro amor fuera un capricho prescindible. Me giré. Furioso, ¿renunciar? ¿Es nuestro hijo? Él lloró entonces. Cuerpo temblando contra el mío, no lo es. Sergio. Legalmente. No. Y eso nos está matando. La noche fue un abismo de insomnio. Soñé con Mateo ahogándose en el Guadalquivir. Sus manitas extendidas gritando papá. Y yo. Esposado en la orilla. Incapaz de alcanzarlo. Desperté sudando. Óscar ausente había dormido en el sofá. Y el amanecer me encontró escribiendo una carta al juez, no soy un monstruo. Soy un hombre que ama. Pero la rasgué. Tinta emborronada como mi esperanza. El turning point había llegado,
No solo el secreto expuesto, sino la fe en nosotros misma hecha trizas. Tumbado en el suelo de la cocina, con el sol filtrándose por las persianas, sentí el vacío, dolor crudo. Luego un estallido de rabia que me dejó hueco, paralizado. ¿Cómo seguir cuando el amor se volvía veneno? La audiencia era a las 9 de la mañana en el Palacio de Justicia de la Plaza de San Francisco. Un edificio neoclásico que olía a cera de abeja y desesperación antigua. Entré solo. Oscar se había quedado en el bar. Incapaz de fingir, dijo con voz rota. Mi traje barato arrugado por la noche en vela. El corazón un tambor desbocado. El pasillo estaba lleno de ecos, llantos de niños en divorcios. Murmullos de abogados con maletines relucientes. Me senté en un banco de madera pulida. Las manos sudadas entrelazadas. Y esperé. El juez. Un hombre sesentón con toga negra y gafas de media luna. Entró con paso marcial. La sala era austera, estrados de roble. Banderas españolas flanqueando el escudo. Un Cristo crucificado en la pared como juez supremo. La familia de Javier ocupaba el lado opuesto, el tío. Un hombretón con camisa a cuadros y mirada de bulldog, la panadera. Nerviosa. Retorciendo un pañuelo, la abogada. Con tacones que clicaban como disparos. Mateo no estaba demasiado traumático, dictaminó Carmen. Pero su ausencia era un vacío que succionaba el aire. Comencemos, anunció el juez. Voz grave como un responso. La abogada de ellos abrió, señoría. El demandado, Sergio Ramírez, ha expuesto al menor a riesgos innecesarios, como el incidente del lago. Y testigos afirman conductas inapropiadas. Proyectaron el vídeo, mi abrazo a Mateo. Su grito papá. La multitud en pánico. El tío testificó después. Voz pastosa, lo vi en el parque. Tocando al niño de forma rar. No es natural. La panadera balbuceó, grita, papá, como si fuera. Ya sabe. El juez frunció el ceño. Anotando. Raúl contraatacó, falsas acusaciones motivadas por homofobia. El testamento de Javier es explícito. Mostró documentos. Fotos de nuestra vida, cenas familiares. Informes escolares de Mateo elogiando sus dos papás. Óscar entró entonces. Convocado como testigo. Pálido bajo la luz fluorescente. Los amamos, dijo. Voz temblorosa pero firme. Somos su familia. El juez lo miró, y la confusión emocional para el menor. Óscar tragó, el amor no confunde. El odio sí. Mi turno llegó como un veredicto prematuro. Subí al estrado. Piernas de gelatina. Y miré al juez, no soy perfecto. Señoría. Soy gay. Sí. Y amo a un niño que no llevo mi sangre, pero que lleva mi corazón. Javier me lo confió porque sabía que lo protegería con la vida. La voz se me quebró, en el lago. No secuestré a nadie. Solo lo abracé. Y cuando el mundo nos atacó, no huí. Me quedé. Por él. El tío resopló. Pero el juez levantó la mano, silencio. Señor Ramírez. ¿Por qué no formalizaron antes? Bajé la vista, miedo. Miedo a que nos juzgaran como ahora. La sala se cargó de tensión. El aire espeso como antes de una tormenta.
Entonces, la puerta se abrió, Carmen. La inspectora. Con un expediente fresco. Señoría. Nuevo informe. El menor ha dibujado repetidamente, papis Sergio y Óscar. Recomiendo custodia compartida. Con evaluación. El tío protestó, eso es manipulación. Pero el juez golpeteó el mazo, suficiente. Se suspende la audiencia. Peritaje psicológico en 15 días. Salimos al patio del palacio. El sol cegador rebotando en los naranjos. Óscar me abrazó. Sollozos ahogados en mi hombro, lo hicimos. Pero yo temblaba. La adrenalina evaporándose en vacío. No acabó. Murmuré. Solo pausó. Esa noche. Recogimos a Mateo de la guardería temporal, con permiso especial. Y lo llevamos a casa. El niño corrió a nosotros, mis papás. Lo alzamos en volandas. Riendo por primera vez en semanas. Pero el abrazo era frágil. Como cristal a punto de astillarse. El clímax no fue en la sala. Sino en la intimidad de nuestra cocina 2 días después. Óscar y yo. Solos mientras Mateo dormía la siesta. Nos enfrentamos al abismo. No puedo más con las mentiras. Dijo él. Sirviendo vino con manos inestables. Vivimos a medias. Sergio. Besos robados. Custodias provisionales. Quiero todo, matrimonio. Adopción. Una vida sin sombras. Lo miré. El vino tiñendo mis labios de rojo, entonces cásate conmigo. Pero no por Mateo. Por nosotros. El río. Amargo, es lo mismo. Tú. Yo. Él, nuestra familia. Me acerqué. Rozando su mejilla, dilo. Di que soy tu marido. Que Mateo es nuestro hijo. Silencio. Luego. Su voz. Un susurro ronco, eres mi todo. Y sí. Lo eres. Nos besamos. No con urgencia. Sino con la lentitud de quien reclama lo robado. En ese beso. Rechacé el silencio impuesto, no más HY sin. No más IMLNG ante el odio. ¿Mañana? Dije. Separándonos jadeantes. Presentamos la solicitud de matrimonio. Y la adopción. Que vengan los jueces. La prensa. El mundo. Somos familia. Pero el cao-trao escaló esa misma noche. Un golpe en la puerta, el tío de Javier. ¿Ebrio? Con ojos inyectados en sangre. Devuélvanos al niño. Maricones. Rugió. Aporreando la madera. Óscar abrió. Bloqueando la entrada, vete. O llamo a la policía. El hombre escupió, robáis niños porque no podéis tenerlos vosotros. Yo salí. Voz calma pero acero, Javier nos lo dio. Tú nunca lo quisiste. Vete. Y no vuelvas. Él levantó el puño. Pero Óscar lo empujó, fuera. El tío se fue tambaleando. Maldiciendo. Y nosotros cerramos la puerta. Corazones latiendo al unísono. En la quietud posterior. Con Mateo despertando y pidiendo cuentos. Supe que había cruzado el umbral, no grité. No huí.
Dije mi verdad. Rechacé el veneno. El clímax no fue ruidoso, sino ese momento de quietud donde el corazón late firme. Afirmando, existo. Amo. Resisto. Los días postaudiencia fueron un bálsamo cauteloso. Como el primer chaparrón de otoño que enfría el asfalto ardiente de Sevilla. El peritaje psicológico llegó rápido, una doctora de voz suave, con oficina en el Nervión perfumada a lavanda. Evaluó a Mateo jugando con muñecos que él bautizaba Papá 1 y Papá 2. Es un niño seguro, dictaminó en su informe, con apego sano a sus tutores. El juez, en la resolución final, concedió custodia compartida, priorizando el interés superior del menor. La familia de Javier apeló. Pero perdieron tracción, el tío vendió la ferretería y se mudó a un pueblo de Jaén, murmurando rencores en tabernas vacías. La panadera cerró su horno. Víctima de boicots no por nosotros, sino por el escándalo que ella misma avivó. Un recordatorio de que el odio rebota. Óscar y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta en el ayuntamiento, bajo un cielo de septiembre nublado que amenazaba lluvia. Mateo, con trajecito azul y corbata torcida, llevó los anillos en una cajita de madera tallada por un amigo carpintero de Triana. Ahora sois papás para siempre, dijo el funcionario. Y nosotros sellamos con un beso casto. Flashes de móviles amigos capturando el instante. No hubo gran fiesta, solo una cena en el Eslava, con croquetas de puchero y amigos que brindaron con fino helado. Pero fue suficiente, un ancla en el caos. La curación no fue lineal. Óscar dejó el bar, abriendo un café cuir en la Alameda, el rinconcito, con banderas arcoíris y noches de poesía slam donde yo leía fragmentos de mi novela inacabada sobre un hombre que aprende a gritar su amor. Las propinas volvieron. Atraídas por la autenticidad, clientes curiosos se convertían en habituales, compartiendo historias de closets rotos. Yo retomé clases en la universidad. Un contrato temporal en la Facultad de Filología, enseñando a jóvenes sobre voces marginadas en la literatura española, Lorca, Goytisolo. El eco de nuestras luchas. Mateo floreció. Empezó primer grado en un cole inclusivo del barrio de Los Remedios, donde la maestra colgó su dibujo de mi familia en el corcho, 3 figuras de palitos. 2 con corbatas. Una con falda imaginaria para la abuela Río. Las noches. Le leíamos cuentos de príncipes que besan príncipes. Y él preguntaba, ¿por qué algunos no quieren a los papás como vosotros? Respondíamos honestos, porque tienen miedo. Pero el amor vence al miedo. No todo fue victoria limpia. El vídeo del lago resucitaba en oleadas, un tuit viral. Un artículo sensacionalista. Una vez, en el supermercado, una mujer me señaló, es él. El secuestrador. Óscar intervino. Calmado, fue un malentendido. Somos familia legal. Ella se fue. Roja. Y nosotros seguimos. Carrito en mano. El precio del trauma, noches en que yo despertaba sudando. Soñando con esposas, Óscar fumando en el balcón. Culpándose por no haber sido más fuerte. Pero hablábamos. En terapia de pareja recomendada por Carmen irónicamente. Ahora aliada. Desentrañando nudos hasta que el hilo se aflojaba. Un año después. La adopción plena llegó, papeles sellados en la notaría del Arenal. Con vistas al Guadalquivir que ahora parecía un aliado. No un testigo indiferente. Celebramos con una paella en el río. Amigos y Mateo chapoteando en la orilla.
riendo. Somos invencibles, dijo Oscar. Su mano en la mía bajo la mesa. Asentí. Pero el eco de las batallas pasadas susurraba, la curación es cicatriz. No borrado. Hoy. Caminando por el lago, sí. Volvimos. Para exorcizar fantasmas. Mateo me agarra la mano, papá. ¿Compramos churros? La gente mira. Pero ya no con veneno, una sonrisa aquí. Un guiño allá. El mundo no cambió del todo, Sevilla sigue siendo un tapiz de prejuicios bordados en flamenco. Pero nosotros sí. Elegimos la luz. No la sombra. Y en las noches quietas. Cuando el niño duerme y Oscar ronca suave a mi lado. Me pregunto, ¿valió la pena el abismo? Siempre. Porque el amor no es un refugio perfecto, sino un puente tendido sobre el vacío. Sostenido por manos temblorosas pero firmes. ¿Quién dice que un padre no puede ser el que elige el corazón? El río fluye. Indiferente. Y nosotros con él, vivos. Enteros. Reales.